Ndikulandireni ku Zodiac Exclusive ine dzina langa ndi Rachel July. Leronso tili ndi mlendo amene tikhala kucheza naye mtsiku la lero. Ndiye bwanji mundilole kuti timulandire mlendo wathu kuti timudziwe. Ndikulandireni. Zikomo kwambiri. Mwina Malawi nkumati kodali ndo athu dzina lawo ndayani? Ine dzina langa ndi Tudyelane Rose Chizumira. Chabwino, nkhani imene tikukamba tsiku la lero tikhale tikufotokozerana kwambiri yokhuzana ndi buku limene mwalemba. Nakungoti benthulira pang'ono kuti buku limeneli likukamba chani? Buku limeneli likukamba za msungwana amene anakhala refugee ku Tanzania kwa zaka zingapo kuyambira ali ndi zaka 12. Ndi chinthu chodabwitsa kumamva kuti mwana amakhoza kukhala refugee. Refugee ndi munthu othawa kwawo. Ine nkhani imeneyo ikundikhudza ineyo mwini wake, ndi story ndalemba za umoyo wanga. Refugee kukhala mwana mwanena kuti sizimachitika kawiri. Amene akutionera pakadali pano nkumakhala ndi chidwi kuti mwana kukhala kuti alibe khomo lenileni kapena kuti ndi refugee zinakhala bwanji? Mwachitadi bwino kufunsa funso limenelo. Limene zinayendera ndiye kuti mu chaka cha 1964 ndipo ndimasangalala kwambiri kuti ndinali ndi mwayi opita ku stadium kukaona tsiku limene Malawi tinalandira ufulu wathu. Ndinali kumeneko. Inali tsiku la pa 6 July 1964 kukuzizira kwambiri ndili ndi zaka 11. Izi zinachitika chifukwa choti bambo wanga amagwira ntchito mboma. Andi titalandira ufulu umenewo, bambo wanga anasankhidwa ngati diplomat kupita ku UN, United Nations, ku America, ku New York. Ndipo ife tinawalondola. Mai yanga ine nali mwana oyamba kubadwa, chimwene anga awiri onditsata ine tinali ana 3. Wachinayi anadzabadwa mbuyo tili ku Tanzania. Choncho tinapita kumeneko. Koma mmene imafika 1965 poti nali mwana sindimadziwa china chilichonse. Ndi pamene bambo athu anadzatitana ku meeting kuti tikuthawa. Kuthawa? Bambo mukutanthauza chani? Ayi kumudzi nkhani sizili bwino. Ambiri aphedwa, athawa, nde inenso ndikuthawa. Tikakhala anthu othawa kwawo tikupita ku Tanzania. Ndi mmene tuti zinachitikira ife kuthera ku Tanzania ngati othawa kwawo. Ndili ndi zaka 12. Nkufotokoza kwawo bambo ankati mukuthawa chani kwenikweni? Kalelo makolo tusamakhala pansi ndi ana kumafotokozera kuti apa zikutere. Andi kalelonso ife ana sitimalolezedwa kumafunsa mafunso. Ndiye kholo likanena likanena basi lanena. So kunali kungodabwa titafika no ku Tanzania, tinakhala mu hotel, kenako kuuzidwa kuti ayi pano tikupita ku kampu ya ma refugees. Koma mwamwayi kampu imeneyo inali ndi ma flat okongola amati kukeko cha ng'ombe. Kufika kuja chimene tinadabwa kunalibe mabedi, kunalibe chani, ndiye kuyamba kugona pansi pa mikeka. Then chakudya kumayima pa queue tinalipo ambiri. Kunali aku Namibia, aku South Africa. Ifeyo amene aku Malawi. Kumakumanaso ndiye na amene makolo athu amadziwana kuti inunso muli kuno. Kunali aku Congo masiku amenewo. Ndiye iti makayima ife ana pa queue kumalandira chakudya ngati anthu othawa kwawo. Sikawiri kuti munthu akhale ndi chidwi chofotokozera mwina zimene zidamuchitikira mbuyo, makamaka zikakhala kuti nyengo zake sizinali zabwino. Inuyo chimene chinakuchititsani kuti muganize kuti nyengo izi zinde zinadutsa, komabe ndikhale pansi ndifatse ndilembe buku kuti anthu ena ake adziwerenga. Chinali chani? Ndi zambiri koma kwenikweni ndinalemba bukuli chifukwa cha adzukulu wanga. Ine pano ndili ndi adzukulu andi woyamba ndi wa zaka 26 ndi bambo,
ndiye kumaona kuti ine kuti ndagona pano lero anawasadzadziwa kuti kodi agogo history yawo inali yotani. And bambo anga ndikwatchulawo after kukhala othawa kwawo mwamwayi boma la Tanzania linadzawapanga screening kusefa kuti amene angagwire ntchito ndi ndani tapatse ntchito ndipo ikhale ntchito yanji. Ndiye bambo wanga anathera ntchito ya uphunzitsi. Ena amene analibe timati skills anaperekedwa no ku kampu kwenikweni kutabora uko kwa ma refugees. So bambo wanga anathera kuphunzitsa secondary school ku Moshi kumene kuli Mount Kilimanjaro, and naphunziranso ine secondary kumeneko. Kenako anathera kukhala mphunzitsi wa ku University of Dar es Salaam, and anathera kukhala professor wa history, African history. Ndiye masiku amene ono ndakula nkumakhala pasi paka ndimachita achimwene, and bambo anga anali ayawo ndiye ndimachita nawo achimwene inutri ino mene munandilelera ine ukali wanu uja. So he would be there telling me kuti koma pano look at where you are, pachipando ukali umene uja sibwezi wanu staenda chonje. So history imeneyo tinkamakamba ine naona kuti bwanji nani ndilembe history yanga kuti adzukulu anga adzadziwe. Komanso china ndichakuti ndikufuna anyamata am'Malawi muno, aku Tanzania kumene nakulira, ndi Africa yonse adziwe kuti don't give up. Don't give up. Sikuti ukaona kuti lero zinthu zathina, umoyo wathina. Ine ndikudziwa zimene ndikukamba, ndakhala munthu osauka kwambiri itu, koma nkumalira ndili ndi ananga kumasowa chakudya chowadyetsa palibe angakhulupirire, koma zinandichitikira. Ndiye bukhuli ndikufunanso mayouth amenewa anyamata awa asungwana alimbe mtima kuti kanu kalimba mtima kuli tsogolo. Mwapita ku Tanzania kumene mudakakhala ngati othawa kwawo, mwakulira konkwene. Ulendo unayenda motani kuchokera no nthawi imene munali ku Tanzania kudzafikana kuti no mwadzanso kuno Malawi? Monga nanenera kuti napita ku skulu kuja, nayambira standard 7 primary, kenako mpaka form 4, 5, form 6 nkupita ku University of Dar es Salaam kumene ndinakaphunzira malamulo. First degree yanga in law, and by that time ndinali nditakwatidwa ndi mwamuna wa ku Tanzania, and ndimakumbukira kuti nkhani inavuta. Bambo wanga nditawauza kuti kuli mwamuna akubwera akuti akwawo abwera udzakuonana afuna ndikwatira, ndandifunsa ndiwachokera kuti kumudzi? Nditi hayi siyakumudzi ndako nkuno. Analusa. You can't do this to me. You can't do this to me. Ine bambo munandibweretsa kuno ndili mwana. Maskulu onse ndapita ndaphunzira ndi anyamata ku Tanzania. Malawi nzanga nkamutenga kuti? Exactly. Malawi nzanga ndikamtenga kuti nafunsa mufuna ndikwere padenga ndiyambe kulengeza kuno ndikufuna mwamuna ku Malawi. Bambo anakwiya, ndiye anapita kuchipinda kukauza akazawo amene anali mai yanga anali aukali. Ndiye mai anabwera, gwadani pasi pepesani kwa bambo anu, mungalankhule bambo anu chonchi. Ine komatu ali palibe osamayanga. Ndiye napepesani nagwada ndikulira, koma bambo anakana 2 years akukana. Anabwera azibamba ku Malawi akuluakulu, anabwera azipongozi yanga kubwera kwathamangitsa, toka chokani, out of my house, my daughter is not for sale. But finally anavomera. So my first husband amunanga oyamba ndaku Tanzania, ndamene ndabereka nawo ana awiri amuna anyamata.
then ndimapitirizano school kumaliza ndi pamene amunanga anali atapita Scotland kumaphunziro ena nalondola kubwerera napeza ntchito ku Tanzania Legal Corporation. Iyawo tinali ma lawyers aboma koma nthawi imeneyo kunali maparastatos ambiri mu Tanzania nthawi ya President Nyerere. Choncho tinali ma lawyers amakampani aboma onse ndiye timayigwira ntchito tinali manja mwa Minister of Justice. Nakwirako zaka 10 ndi pamene ndinkadzapita no ku Germany kukapanga masters yanga in international public law. Nthawi imeneyo ine ntamanga nyumba yanga namanga nyumba yanga yoyamba ndili form 6 and anthu amadabwa mwana wa secondary school nakumanga nyumba eya chifukwa choti ndili form 4 bambo anga anadwalika kwambiri nthenda ya mtima and zinali zakhayakaya. So he called me kuchipinda being firstborn. Anauza mai tulukani ndifuna olankhula ndi mai. Ama ndichita mai chifukwa choti dzina langa la Rose ndi dzina la mai yawo. Latugilane dzina la gogo wawo. Choncho pamwambo wathu samatha kumanditchula kuti iwe olo Rose ama ndichita mai. Ndananditana anandigwira mkono mai ine ndikupita ndikukusirani ntchito yayikulu ife kunosi kwathu and I don't know kuti mudzabwerera liti kumudzi. Choncho mwayang'anire mai yanu mwayang'anire asipano nalira ine ndili form 4 ndayang'anira bwanji mukamwalira adadi nyumba iyi ndi ya secondary school atithamangisa tikakhala kuti nalira kwambiri koma chinandilowa mtima kuti in case of anything happening tilibe pokhala. So I started saving. Bambo anga nkama ndipatsa 5 shillings pa mwezi masiku amenewo imene imangokhala ku post office if amayi anga amandigulira zina zofunika malingana being mtsikana eti. Ndiye ndalama imene ija yakhala ndafika form 6 nakumana ndi abambo aku Malawi. Mr. Nkhwazi is now late. Ndiye akuti karibu kunyumba kupita pesa manga nyumba ngati uncle mamanga nyumba kuli Habitat UN Habitat project umapita umalipira 20 shillings pa mwezi napanga masamu buku mwanga ma 20 shillings alipa mbiri napitako ine akundiyang'ana iwe mwana ndalama uitenga kuti nakatenga buku langa lija iyi nimalandira allowance. Ndafika no form 5 bamba naonjeza allowance ja to 20 shillings. Ndiye nayambadi umapatsidwa zipangizo zonse zomangila nyumba ndiye kumanga mena amunanga amandikwatila aku Tanzania ndili ndi nyumba yanga and titakwatilana tinakhala. So that is how I started and kubwerera kuchokera ku Germany banja litata ndi pameneno mwamwayi ndili ku Germany nalandira kalata kuchokera ku boma la Malawi. Tamva kuti you are a Malawian and we are inviting you to come back home to Malawi because we need female lawyers kunoti lindi ma lawyers achikazi ochepa kwambiri. Please come and save your nation. I was very excited and that's how I ended up coming back home. Mwafika ku Malawi. Excited. Very. I'm going back to my Very. country. Ulendo unali wotani? Ulendo nangofikira mashoko oka because by that time ananga anali atabwera kuno mai atabwerera nawo banja linatha ndi bambo anga ndi anabwerera kumudzi then atamva kuti amuna ine oyamba malo mobwera ku Germany ndi ananga matiketi anali atatuluka kale anachita decide kukatenga mkazi wina anasamala ndi azinzanga analembera mai kuti tuji tuku banja latha but we don't want her to know apitilize school yake koma mudzatengana ndiye mai anakatenga ananga kubwera nawo kuno. Of course nditadzamva zinali zoswa mtima kwambiri kunali kulira kokha kufuna kusiya kwa banja linatha inu muli ku school simukudziwa chilichonse? Sindikudziwa chilichonse chifukwa amunanga amayenera kundilondola ndi anawo after 3 months
zinali zoti language ya Chigerman ndiyovuta, pitani mukaphunzireka Chigerman, ife tikamabwera muzidzadziwa kutipemphera madzi akumwa. Ndimene zinachitikira. So that's when now I decided kuti ana anga ali ku Malawi, mai ali ku Malawi, apa nane ndizingobwerera nkumabwera nokalata ya boma ichi. Ndiye excited kubwerera ku Tanzania, kusiya ntchito ya boma ija, kupita ku embassy yathu ya Malawi. Menemo ndili ndi Tanzanian passport. I had to get that passport kuti ndithe kupita ku Scotland kwa londola amunanga. Chifukwa timachita use amati maleze passe za UN as a refugee. Then nali ndi Tanzanian passport, so I renounced my citizenship ya ku Tanzania, kubwerera kuno ku embassy kuti tukupatsani one way travel document. Mukafika ku Malawi akakupatsani no passport. Then napita ku immigration ku Blantyre. Immigration officer anatenga passport icha kuitela document ichi. Ati kwadi chimene mukakwatidwa ndi munthu wakunja ndisha kunalibama azibambo achi Malawi ine nkhaniso ikutela. I'm requesting for my passport. Do you know nakhala zaka 5 opanda passport, opanda citizenship. And zaka zimenezo ndi zimene ndalemba no mu volume 2 ya buku yanga. Buku langa kuti statelessness. I was stateless for 5 years. Koma tinalimbana ndi aku migration osathandiza. And again coming back to ntchito kuboma ndabwera ndi excitement ija kuti boma likuti lindipatsa ntchito. This was nthawi ya the late Dr. Hastings Kamuzubanda. Nakachita report ku Ministry of Justice. Anandilandira bwino kwambiri. Napanga ma interview ndinakhoza bwino kwambiri. Napatsidwa office chachikulu chokongola. Madziwa ma office aboma ku Capitol Hill uko. Koma nkuuzidwa kuti apapa mbaka khala kaye ku nyumba. Chifukwa tukufuna tipange za clearance. Nde ine, having not been grown up here, I thought clearance was my documents anga, my CV, my certificate, kuti akufuna adziwe kuti kodi ndizona. Osadziwa kuti nkhani nawo inalowa kundale. Kudzauzidwa kuti inu bambo anu was a rebel. Ndiye is still a rebel. Choncho we have to find out ngati kuti amwalira kali kapena anali alipo koma adakali ku Tanzania asanabwerere. Ndiye kuti mwina nanuso mapanga nkhani zachani zachirebo against boma la Malawi. Ndiye zinatenga zaka ziwiri. And ine ndili ndi ana odyetsa, mai yanga jobless. It was tough, excitement yonse ija. Mpaka kufika point nagulitsa china mutsindoona ndi makonda dzindolo, macheni, mabangili, nagulitsa mpaka zimenezo kusowa chogulitsa. Nagulitsa zovala, nagulitsa china chichonse kudyetsa ananga. Timagona pankeka kukawale uko. Nali ndika nyumba very cute, ni makondo makasuzumira because it's very historical. Kenako ndikuwauza mai yanga kuti mai inetu ndikubwerera. Mukubwerera kuti mai yanga kundifunsa. Nduti ndikubwerera kwatu. Inu kwani nku? Nduti ndikuona kwatu ndiku Tanzania. Mai yanga analira. Simungandisiye ndekha ine kuno. Naneso tundakulira kunje. Andi kuno mukandisiya ndikhala ndi ndani. Azindiyang'anira ndani. It was tough. So I decided to stay. Koma china chimene ndikufuna no kuti asungwana ndi anyamata ndane naja aphunzire is kukhala bwino ndi anthu. Udzikhala bwino ndi anthu. Amene anadzandigwira mkono kunena kuti inu tuji kuli ntchito tuku ku Save the Children. It was a young sister of my friend wa ku Tanzania. Friend wa ineyo tinaphunzira kuyambira form 5. Mpaka ku university, law degree, mpaka zaka 10 zonse tikugwira ntchito limodzi. And tinasanduka ngati family. Uyuyu kali kamwana ku primary school. Ndiye anadzathela kugwira ntchito kuno anakwatidwa soko nkuno ndi Malawi.
So that was my young sister. Nditafika ama nditandiuza kwambiri atandiuza ali kuli ntchito ku Save the Children ya administration inu, can't you do it? Ndikuti pano anything I'm willing. Ndiye napita ndikachita apply, boss anali African American. Ndakuti yes koma ntchitoyo si ya administration yokha, ofunika CSP ine CSP ndi chani? Ati Child Survival Program. Ine mutu mugo, what is that? Nduti, I'm sorry sir, I don't know what is that. To cut a long story short, ndiye anandiuza kuti child survival za vitamin A, ndiye ngati simukudziwa zimenezo, I can't give you the job. Misozi inandituluka. Nitaenda wapasi choka kukawali mpaka ku Old Town, office zao zinali ku Old Town. Then now ayangana now zanduta, you know what? As a lawyer, timaphunzitsidwa kuwerenga kwambiri. Ndipatseni all the documentation, all the books on CSP, kaya chiani, PHC, ndikawerenga ndeka mawa ndibwerera mudzandipangeso interview kachiwiri. Ndikalephera no interview imene, then I will accept defeat. Anandiyang'ana akhala pa desk edge ine ukwe iwo. He used to smoke a pipe, mudzwadzi mapipe dzi. Anatenga, anachita puff. Akungondiyang'ana. Kenako anaika pasa anazungulira kudzandipatsa dzanja ali, ma'am, the job is yours. I like your determination. I'll teach you everything. Mukumbukire kuti kalelo kunalibeza ma laptop, kunalibeza ma cell phone kaya chani, even computer nali ndisanagwire chibadwire. Ati ndikuphunzitsani zonse, anandiphunzitsa 1.5 years. Kenako mwachitidwa appoint kukhala deputy director wa Save the Children Malawi. Mukupita ku America for in-house training. Ndipamene mabwera phone call. This is the office of the president and the cabinet. And I'm calling you with good news. His Excellency, the life president of Malawi. Ndiye apitiliza, the lion of Malawi, Dr. Hastings Kamuzu Banda. It has pleased him to give you your appointment, to confirm your appointment as a state advocate. Now, mukumbukile ine sinakulile kuno. I'm like, thank you, but I'm sorry. I already have another job. Ndakuti, I repeat, this is an order from His Excellency, the life president, the lion of Malawi. Inu ntchito mboma timatambala ndikawelengera ndititatu. Uku ndapatsidwa galimoto, I'm going to be deputy director. Ana ngati nanzunzika pano nthawi imene ndagulano bedi. Ndawagulira ana ndakagona be pamphasa koma ana anga. Life koma iti nakana. Koma, I went to tell my boss. My boss akuti, ma'am, you might have become a lawyer. I know you are a good lawyer. Koma ndaona kuti mtima wanu ndi wa social work. That time ife timapita kuma refugee camps, kumidzi ya Malawi. Continue with social work. It will take you very far. Then I went to the then deputy director, Meneno, who was going to become the country representative, anali Malawian. Then napita chimashita na kaka. Kaka, guess what? After 2 years of suffering, ndakundiimbira phone panopa. Analoyela kwambiri, anafila, ati mukuti chani kaka, inabwela phone. He tiptoed, maoffice atuti magwira ntchito opanda kutseka zitseko. He went, closed the door, locked it, anabwerera anagwada anandigwira miyendo. Kaka, phone iyo apo kale lijatana ni maphone omachita dial. Call back. Mwauzo ti mukupita ukachita report for duties tomorrow. No. Ali ndakuyamba ndifotokozela kuno. Zimaenda chonchi. Nalila because now I'm like kani chintu chindi chachikulu chonchi. So he went and he called Peter Fanao ni Mangolila. I mean, he went and he called my boss Jack. Akubwela, mom, what's wrong? Why are you crying? Ine kumangolila. Nde akaka aja kwa fotokozela. Ali
zikavuta tu apa inu you will be deported. Koma we live, we are Malawians. Nde our advise her aimbe phone asiye ntchito kuno atsipite. Naimba phone ichi. Mwitsa pamoja na yankasha at wonderful. I knew common sense will get to you. Welcome to Malawi. I've never forgotten that. So anandichitila pate within 1 hour. Koma ndikungolira atu mafanta omwe sinamwe. Kundipatsa galimoto kanditula kunyumba. Next day I walked to Capitol Hill to report for duties as a state advocate. And that's how that excitement wonderful side ndimene inatela. Mwa yamba ntchito ku Capitol Hill. Yes. Akupanga ni clear. Yes. Zinatenga zaka zingati kuti akupanga ni clear? Zinatenga zaka ziwiri. And within those 2 years, ine ndisakudziwa chikuchitika ndichani eti kumapita kumakafunsa musadandaule tikapanga clear tidzakudziwitsani. Ine ndili ndi ana odyetsa mayi ndiye ndipeze ntchito kuma legal firms. That time there were barely 6 of them. Nagogoda all those legal firms ananduzoti ntchito kulibe. Interestingly, itangotuluka clearance ya boma onse ajato anandimbila amafoni, bwerani kuli ntchito kuno. Ine what's going on? Ndi pamene nauzidwa kuti sana kathokupatsani ntchito opanda clearance ya boma ndimene zimayendera kuno. So zinaenda ndichonjo. Mwayambapo ntchito ku Capitol Hill. Ulendo unaenda mora? Nditayamba ntchito ku Capitol Hill kunabwera uthenga ndimakumbukira naitanidwa nda boss anga kuti talandira request from boss wa legal aid ku Blantyre kuti mukagwire ntchito ku department ya legal aid chifukwa ntchito za legal aid zimafanana kwambiri ndi zimene ndinkagwira ku Tanzania for 10 years under the Tanzania Legal Corporation. So I was transferred to legal aid. Kufika kuja kukapeza kuti vuto la nyumba kuyesetsa umundu nathela ukakhala kwa malume anga, then ananga mayi anatenga ukakhala nawo kumulanje, mayi amagwira ntchito kumulanje, and that pained me to be separated again from my children. Nde kupempha kuti chonde ndikupempha ku housing corporation hata ndipezela nyumba naikidwa pa list koma sizinaikidwe. It's always a long list. Ndi pamene naona kuti ndisiye ntchito mboma, napempha ntchito ku Save the Children, not ku Save the Children, ku Savjan and Company. Ndi pamene anandipatsa condition yanga inali I need a house. Ndi anandipatsa di nyumba nagwira ntchito. Kenako kuona kuti social work ija ya ku Save the Children ikuita nabe. That's when I got a job with UNHCR. Iyapo nde nasangalala kwambiri because UNHCR imagwira ntchito ndi boma, and ndi imene inandithandiza ine ku Tanzania, ndi boma la ku Tanzania kuti yang'anira, and I remember my permits chani kuti tikhale ndi that freedom as refugees. Madziwa maiko ambiri ma refugees amatsekeledwa ku makampu, koma ena amapezeka mtauni. People still point a finger at you. Hey, refugee. So no, ukoko nakula bwino kwa ineyo sinakhale ndi vuto lina lililonse. So it was my way of giving back to UNHCR, the support it gave me and my family. Ndipo nasangalala kwambiri. Nagwirako for almost 2 years. Pamene ndimakwatidwano ndi Mr. Chizumila, the late Collins Chizumila, ndi nthawi imeneyo wala lawyer. Koma boma litadzasintha kubwera boma la UDF anasankhidwa kukhala nduna. We had to move from Blantyre kubwera kuno, and he had to leave his legal firm. And legal firm imene ndi imene imati yes, tinali ndi family yayikulu asisi yayikulu. We were 19. Kutenga anawo ine yanga, then plus adzukulu, ndiye we really needed to support our family.
so ine ndimagwira ntchito ku Blantyre ku Legal Firm kwawo pamodzi ndi partner wawo, koma kudzapezeka kuti ntchito za unduna zimafunikanso mkazi wako adzikhala pafupi ndiwe. So we had to discuss, I had to resign ku Blantyre, resigning from kwamuna ngatu mwamva zimene. Then I came and stayed here. I'm not built to be a housewife. Ande inavuta kumangokhala pakhomo mawa ana apita ku skulu. Ndi pamene ndachita decide utsegula legal firm yanga ineyo Chizumiland Company, and it was the first time for a female lawyer to open her own legal firm. Kunali female lawyer wina koma iwowo anachita take over legal firm ya bambo awo. So that is where the difference is. Ineyo nachita kuyamba from scratch. And from there, after achizumira kumwalira napitiliza ntchito yangayo, ndi pamene ndinkasankhidwa kukhala ambassador kupita ku Zimbabwe ndi SADC, looking after SADC. After that kusankhidwa kukhala judge ku High Court of Malawi. Then nali ntapanga ngozi yoopsa ku Zimbabwe ndili ku embassy, ndiye olopano khosili ndi nkono zimavuta. Ndiye that time ku High Court china chilichonse mukoti mucha timalemba ndi nkono. Ndiye ndikamata after 2 days kunali kudwalika. Kenako dokta wanga wa mifupa anandiuza ali mupunduka tu izi. Ndi pamene nachita decide kuti ntchito ibwanji ndaikonda koma ndikuisiya. Ndiye naisiya. After that nabwerera ku Zimbabwe kukaphunzitsa ku university, ndimaphunzitsa human rights ndi governance. Mene nabwerera kudzapeza advert ya ntchito ya ombudsman. I applied, got it, and became the first female ombudsman. Koma timati tikamayendera Malawi mu midzi anthu amangoti mbudzimani. Ndiye nali mbudzimani ineyo. Namaliza zaka 5 zoyamba, kenako ndati ntchito indipume. Ndi pamene ndinkapezanso advert ma newspaper ya ntchito ya judge of the African Court on Human and People's Rights. Imene iyi ndi court yayikulu mu Africa monse, and it's under African Union. Imayang'anira nkhani zonse za human rights mu Africa muno. Ndipo ndimayimilira not only Malawi, koma the Southern Africa as a female judge. Ndiye kuli male judge wa ku South Africa for the Southern Africa. African Union ili ndima region 5. So Southern Africa is one of those regions. And the court imasankha male and female judge for each region, making it 10. Then 1 timati floating. Kuti tikamakambirana kumakhala nanga maloya 11 under the same roof is not a joke. Ndiye kumakhala kukokana kulimbana chani. Mukafika nthawi ya voting, you need to have that floating voice. One number 11 uja. So we are 11 judges, and out of the 11 itimasankha toka president of the court and the vice president. President of the court ndamene ali employed full time amakhalira kwa Arusha, nyumba china chilichonse. The rest of us 10 in the part time. Ndetima kumana kanayi pachaka. Miezi 3 iliyonse no miezi every 3 months tima kumana for 1 month. Then timabwerera makwatu. Azinzanga ena onse alindi ntchito zawo, ena ni lawyers, ena majaji, ena maprofessor. Ine ndikabwerera monga mwaona pamudzi panga pano ndidzaledzale ndilimelime ichi. So time goes on, and timasankhidwa for 6 years. Term yoyambe makhala 6 years. Then timabwereranso for re-election, and timasankhidwa ndi ma heads of states, ma president amu Africa muno. So ukachita mwayi umasankhidwa term yachiwiri, another 6 years. After that basi wamaliza, total of 12. So nachita mwayi ine kusankhidwa kachiwiri, apapa ndakutsala ndi zaka 3 zomalizira, then ndidzakhazikika nobwino. So ndimene
zinaendera ulendo wautali kwambiri chabwino mwina ine komanso amene akutionera pakatali pano ndikufuna titamvetsetsa transition kuchokera kuti mwayamba kugwira ntchito kuboma imene kho yake inachokera ku office of president and cabinet imeneyo panalibe zokambirana yayi panalibe kukana panalibe kupanga china chilichonse kuti no muchoke kuti mwasiya kumene kuja mwayamba kupanga zanu sipadavute ayi ndipo ndizodabwitsa kwambiri chifukwa ndinaopa nabwerera ine ndi munthu amene ndimakonda kukafunsa kuboma konko kuti kodi apa zimayenda bwanji apa ndiyendetse bwanji andinauzidwa kuti ukalandira zimene amati clearance even after one day ukhoza kusiya ntchito bola akuunikira and asangalala nawo it's okay. So mene nasiya zinali zinthu zoti panalibe vuto and muone zaka zonse ndimagwira ntchito very closely ndi boma. Nimauza anthu proudly so kuti ine ndili ndi mabosi awiri. Ndili ndi Minister of Justice chifukwa cha profession yanga ya zalo, ndili ndi Minister of Foreign Affairs chifukwa cha profession yanga ya diplomatic profession. Yeah, so no nimagwira ntchito very closely ndi boma. Chabwino ti santhule buku. Ndimafuna mutatipatsa chapter chimodzi kapena gawo limodzi la buku limeneli chimene inuyo solo mukakhala nkumalingalira mumati komatu chapter ichi cheti ndinalemba ndithu zimene zidachokera pa mtima panga. Ndifunso lovuta chifukwa nkhani ya ine ndi ananga ndi adzukuluso ali momwemo zikuwakhudza, koma chapter imene ndingaganizire apapa poyankha funso lanu ndi chapter ya ananga awiriwo atabwera kuno chaka chilichonse being foreigners chifukwa choti bambo awo ndi aku Tanzania choncho amayenera mayanga agogo awo kumapita kukapempha kukasharenew permit yawo chaka chilichonse yokhala m'Malawi and ndi permit yoti aphunzire m'Malawi. Anali ku primary school. Ana ine anabwera kuno, wankulu ali ndi zaka 8 wang'ono ali ndi zaka 4 and mai yanga she was very good. Chaka chicho samakumbukira kupanga zimenezo. Ndabwera ine ndi excitement yoti ndabwerera kumudzi, mtima wanga nkumati sindili kumudzi ndi kwathu, anawa ndi ana ine kuyiwala zoma pangari news ichi. Tsiku lina ndili ku office ya Chizumira ku Blantyre nangolandira chikalata kuchokera ku immigration kuti this is a notice, the following people are prohibited to live in Malawi. They should leave with immediate effect within 12 hours. And kuyang'ana maina ndi ana ine achi. Ndisaname ntima kuti ana ine prohibited immigrants and I'm a Malawian. Mene mosinalandilebe inenso citizenship yanga sinabwezeretsedwe. I'm still stateless. Then napita ku immigration. Ichi ndi chane ife tutinakuzani zomaka kwatidwa kodi ukapita kunja is it necessary kwatidwa ni mwamuna wakunja I'm not talking about mwamuna wakunja, I'm talking about ananga. This is my blood 50%. I'm a Malawian. Mufune musafune, if you want you can take us to court. Zinafika pamenepo because I told him I'm suing the government, I'm taking it to court. Ndiye ayaye nkhani navuta mwamwayi mmene nditakwatidwa ndi Achizumira. Ndiye timagwira ntchito under the same office, koma we had our administrative issues in place. As a lawyer I could not just walk into his office. Husband and wife inali kunyumba mpaka tikafika pa khomo kulowa mu office anali a boss. So I had to be seeking permission or appointments
to see him, especially on very complicated matters. Then naimbila, boss, can I come and see you? There's an emergency. You can come. Nangwa sonyeza. Those who know Mr. Chizumila, he was very short-tempered. Koma analusa. No one can do this to my children. These are my sons. Ndisile, go and do your work. But I could not even work. Ndikungonjenjemela, kulila. Anaine, ndiadzilowela kuti. Anyway, later on Ananduzali, don't worry, the kids are not going anywhere and you're not going to go and seek my permits for them to stay in this country. A week later, nalandila chi envelope chachikulu kuchokela ku boma and kutsegula kupeza ma passport atatu ya za green ziwili for my sons, ya brown diplomatic mods in ndalandila ma passport and ya diplomatic yo, it was because by that time my husband had been appointed minister, so that's how nkhani zinaendera. Buku limeneli mwina pamene mumalilemba mumafuna kuona kusintha kotani makamaka pakachitidwe ka zinthu komanso nkhani yanu ifikire motana Malawi ndipo maphunziro ati amene mukufuna kuti Malawi atolemo kuchokera mbuku limene. Zikoma kwambiri. Ineyo buku limeneli ndi malemba kuti one ngati kholo tidzi auza ana history yathu tukuchokela kuti tukupita kuti panopolo iniyo ntakufunsani kuti azigogo anu anachokela kuti. I don't think you would know. Sitiyanga. Simuta kuyanga. So ndimafuna kuti ana adziwe, especially chifukwa choti almost half of my age. I'm 73 next month. Nakulira kunja. So gap imene ofunika ana anga adziwe ndi adzukulu anga omwe adziwe. Komanso mujana nenela the youth now adzidziwa kuti ofunika resilience in life, kumakhala wolimba mtima, don't give up and always ask maka chimenecho kumafunsa, be open, kumapempha kuti kodi apa apene nimati nditele ndiziyendetse bwanji, kukhala pasi ni makolo akulu. Komanso china ndichakuti tisamanyoze ma refugees nawonso ndi anthu and akathawa makwawo sikuti kumakhala kufuna and ena feso ngati ana umangonyamulidwa atu tiye you don't even know kuti kodi refugee ndi chiyani, tukulowela kuti why. So mafunika kumakhala ndithu ndi mtima womvetsetsa uja kuti zimaenda bwanji, chifukwa kuli tsogolo ndani anadziwa kuti ina as a refugee child ndidzathela kukhala judge, and not only judge wa Malawi, zimene ndimathokoza kwambiri chifukwa kukhala pa mpando wa judge wa Malawi ndi umene sona ndithandiza kwambiri kuti ndikhale no pa mpando wa judge of the African Court, chimene chili chinthu choyerekedwera kwambiri. Choncho kuli tsogolo, the future is open and very wide. Yeah. Alright, ndokuthokozeni kuti munalipatsa mwayi kuti ticheze nanu. Zikomo kwambiri, ndathokoza. Pamene ponso ndi pamene tamalizira program yathu ya tsiku la lero ya Zodiac Exclusive. Lero mlendo wathu amatifotokozera za ulendo umene wayenda, kodi kunachitika zotani kufikira tsiku la lero pamene amatifotokozera za buku limene afotokozeramo ulendo wonse umene iwowo ayenda. Ndikupe kuti mwaphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Kuchokera kwa ine Rachel July, ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo. Mwakoma nonse.